musik bagi aku adalah musik merupakan representasi dari perasaan-perasaan yang tidak bisa aku ungkapkan hanya dengan kata-kata. Semoga dengan diperingatinya Hari Musik Nasional ini, itu akan menumbuhkan dan membangkitkan semangat bagi musisi-musisi di luar sana untuk semakin giat dan semakin kreatif dalam musik. Harapan saya buat skena musik Surabaya, semoga orang-orang semakin berani untuk ekspresif dan memunculkan karya-karyanya di lingkungan Surabaya ataupun kalau bisa sampai internasional. Hujan jatuh seharian di tangan sepi malam, hanya semacam kecemasan yang berjalan dari rindu ke rindu. Hening adalah satu-satunya tempat ternyamanku, di mana segala yang ku pendam bebas berteriak dalam hening dan harapan. Dan Surabaya pun tercipta hanya untuk kita semua. Dan inilah tempat kita bersama. Tunjungan romansa tercipta, tenanglah semua cerita. Disinilah tempat yang istimewa. Dan kenanglah dan tulislah semua cerita.